Andi yi kombaanga, kala wa mangulukila egumbo. Iikulya mbika iiwanawa, owa thimbula ngiini kutya ondi yi hole? Onda teleka ike. Kulya naambi, itandi fundjuke nokulya. Wako oshikutu yange to opaleke egumbo to tula iinima ayihe melandulathano. Owa pitikila nge ndi lale megumbo lyoye uusiku wa pita. Ogwo ike omukalo andi vulu oku ku futa nago ngo. Tangi. Ngo nda kala ndi ku pa 3000 komwedhi wu kale to takamitha egumbo lyange. Andi ti pandula lela neenkondo adhishe. Tangi. Chimati, ano project yakuninga omola komukunda wakapika oya yiwa mochipala. Shino ohashi kanithile ndje ochindji man. Oh ai. Chimati, tula omutima. Natu menekele kuyo ongula ongula onene. Pwakene kutya shi tshitithe epuko tye. Guguma nangula atu tala kutya atu ningi ngiini.